Vamos a darle fuego. Vamos a hacer una fogata pequeña. Y vamos a prender esa cosa de ahí. Espero y si prenda. Listo. Sí, ahí está prendiendo bien. Ahí está nuestra pequeña fogata. Funcionó. Ok. Ahora se está apagando, así que vamos a echarle esto. Y eso está haciendo que se prenda. Bien. No. Vamos a... Vamos a prender todo eso. No duró mucho la pequeña fogata. Huele muy rico. Quedó hecho cenizas todo. Vamos a juntar todo esto. Ay, no sé por qué ando más por aquí. Vamos a prender mucho más. Vamos a prender más fuego. Eso es más grande. No intenten esto en casa. Y luego porque estoy bien imbécil. Ahí está. Esto logramos así que logramos reanudar el fuego. Ahí está, y se apagó todo. Listo. Quedó hecho cenizas todo. Bueno, casi todo. Vamos a hacer. Listo, ya quedó. Ah, ya están encendiendo los. Ahí está.
quedó una llamita. Listo. Y se va consumiendo poco a poco el fuego. Fin. Ahora sí. Ah, no. Todavía sí se emite, ya se apagó. Y hasta acá ha llegado el video de hoy. Si les gustó, suscríbanse y no olviden que esto no se debe de hacer. Pero pues ni bajo su propio riesgo. Yo lo hago porque estoy imbécil. Y aparte esta cosa de aquí es una madera que es muy difícil de que se prenda. A diferencia de la de este mueble. Y por eso. Aparte es de vidrio. Bueno, es como de cerámica. Y me forma con una cara ahí. Sí. Recuerden, no lo intenten en casa. Y nos vemos.